Ябай халык халым түләүҙең нескәлектәрен аңлап етмәй. Тормышыбыҙға заманса технологиялар һәм интернет-сервистың үтеп инеүе декларация тултырыу процессын һәм халым түләүҙе күпкә еңелләштерҙе. Ҡаланың халым хеҙмәте инспекторҙары ла был тәңгәлдә һәр кемгә ярҙам итергә әҙер. Үҙҙәренә йыш мөрәжәғәт итеүселәргә 3 НДФЛ формаһы буйынса физик берәмектәрҙең килеменә халым түләү буйынса документтарҙы дөрөҫ тултырырға ла өйрәтәләр. Бының өсөн федераль халым хеҙмәте сайтында шахси кабинет булдырырға кәрәк. Кемдең шахси кабинеты юҡ, ундайҙарҙы теркәүҙә лә ярҙам күрһәтәләр. С 1 января 2022 года стартовала декларационная кампания 2022 года. А это означает, что физическим лицам необходимо отчитаться о полученных в 2021 году доходах. Үрҙә әйтеүебеҙсә, ағымдағы йылдың 1 ғинуарынан декларация кампанияһы старт алды. Тимәк, физик берәмектәргә 2021 йылда алған килемдәренә 4 майға тиклем декларация тултырырға кәрәк. Физик шәхестәр уны 3 НДФЛ формаһында тапшырырға тейеш. Мөлкәт, транспорт, мираҫҡа милек, транспорт сараһы алыусылары, акциялары, өлөш, пай хужалары, һәр төрлө мөлкәтте ҡуртымға биреүҙән, лотерея уйнап, аҡса отоуҙан һәм башҡа юҫыҡтан килгән алыусыларҙың барыһы ла декларация тултырырға бурышлы. Инспекторҙар шулай уҡ декларация кампанияһы сектарында НДФЛ буйынса түләнгән һалымдың бер өлөшөн кире ҡайтарып алырға теләүселәргә 4 майға ҡәҙәр ғариза яҙырға кәрәклеген белдерҙе. Сибайҙар өсөн һалым түләү буйынса оҫталыҡ кластары тағы ла 22 һәм 23 апрелдә уҙғарыласаҡ. Дилбәр Султангилдина, Евдокия Титаренко, Руслан Кумушкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.